Manipur Legislative Assembly gi lagliba tang tara dagi hogadoriba session asida members singi privilege soktanaba amadi House ki rules of procedure amasong conduct of business ta ayat apan yaudana pangthokpa yanaba Congress ki MLA singna Governor Ajay Kumar Bhalla da taksin kibaga luinana memorandum pisinkhre. Congress Legislature Party gi luchingba Okrami Bobi na luchingba tim aduna Governor ga unaduna memorandum pisinkhibane. Governor unaruraba matungda ibobina paumi singda Imphal gi Thambal Sanglen da pangthokiba Samvidhan Gaurav Abhiyan gi thoramda Chief Minister N Biren na state lenga ki mayokta no confidence motion move tawrakpa MLA se miyam na koitan tanabada mayumda leiba ngamoi haina phongdokhibagi video record ama social media da viral oiri. State ki luchingba amana House ki members sing the threat tawba members sing ki privilege amasong right sokowa from phongdorakpa asi khwaidagi laibak thibani. Lenga ki mayokta no confidence motion thangatpa natraga thangataba haibase leibak amasong miyam ge interest yenglaba matung matang matam chano opposition na tawgadabani haikhi. Maram asina Chief Minister na luching balinga asina House ki business chathaba matamda rules of procedure amasong conduct of business ngakna Chathanaba state ki constitutional head oriba governor na lengak asida pautak PBU haina memorandum adu pisinkhibani hairi. Members in a set of the Koi party di Madra Kiraga Hanna Koi Sienga Nati. A Koi Tawada Vitao, Samidana Koi the Piba Koi right, a Koi privilege do, Madu Koi Nagna Koi Sekani, Samvidhan a Koi protect the one inside the house, outside the house. Yaduna. Sigumba, Wangang Sangang Sina, Hayang House ki proceedings at Canada, Toning the Batoko, Toning the Aduna Ede Constitution head, Government advised the view, Karigumba, Toning the Batoko, Torpa Targadi, Government Masiki, sole responsibility do, Ugadabani Haina, head of the Constitution, Aduga State City head Ama, Viriba, Honorable Governor, prior information, Aduga, Moida. Memorandum Mama Sabito